Mũthenya ũmwe ĩtina wa MCA wa ward ya Kĩkũmbũlyũ South, Jades Kalũnda, kũweta kana vaingwa maendeeo maetetwe nĩ ũtongoi wa President William Ruto Ũkambanĩ, na mũno mũno Kibwezi West, vala mũmbunge wavo ũkwataa mbau silikalĩ. Yu mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu, Mwengi Mutuse, nĩwaweta ndeĩsa kũeka kũthũkũma na President Ruto nũndũ wa maendeeo ala kĩlio, kana maendeeo ala kĩlio kyake kĩkethete na kĩkwatĩw'a kũketha mbee wa ũsakũani tũendete. Aineena kavindanĩ ka kũaa ilovia ila inaumiw'e syumwa ilĩ mbĩtu nĩ atongoi ma silikalĩ ya Kenya Kwanza sya kũtetheesya atwai ma bodaboda kĩsionĩ kya Kathiaka wodinĩ ya Kĩkũmbũlyũ North, kauntinĩ ya Makueni, Mutuse nĩwaweta MCA Kalũnda na ũla ũkũmelelya mata kĩvĩla kya ũmbunge kya Kibwezi West etũmĩwa nĩ ũlei ate na agenda ya kwendeesya Kibwezi West. Ken Mũlinge na maũvoo. Kyathĩ kĩĩ kya kũaa ilovia sya kũthanthasya atwai ma bodaboda kĩsionĩ kya Kathiaka, Kĩkũmbũlyũ North, kauntinĩ ya Makueni nĩkyo kyeethĩwa kĩwanza kya Mwengi Mutuse kũlũlũmĩĩlya mũũngamo wake wa kũthũkũma na President William Ruto na silikalĩ wake wa Kenya Kwanza kũetea ene nthĩ ma Kibwezi West maendeeo. Vaenda MCA Jades Kalũnda kũmantha agenda ya kwĩkũnĩa malevendeti propaganda na nduanyo. Sisya mbali. Mũikakengwe na andũ. Sisya mbali, twendete vaasa mũno. Nĩmũngwatya? Na mwĩtulĩsya mawimbi. Andũ aa meũneenanga, mũtulĩsye. Mũndũ akona mũũnda nĩũmantha Kalũnda. Nĩmũngwatya kĩla ngwenda? Akona mũũnda nĩũmantha Kalũnda. Ĩĩ, mwĩna mũũnda nĩũmantha Kalũnda. Nĩ mũseo. Mavinda onthe. Twĩ ĩmwe kana tũi ĩmwe? Alo. Na kũketha nĩ ma MCA maĩtye kĩvĩla kya ũyumbe, ti mbalũ ũyũ. Kethwa kwĩ ma MCA maĩtye kĩvĩla kya ũsumbĩ, tũũngamya mbalũ kana tũũngamya asu angĩ? Nĩ twĩ ĩmwe kana tũi ĩmwe? Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kwandava wodinĩ ya Nguma Sumba wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩĩ, MCA ũsu wa Kĩkũmbũlyũ North ũla wonanĩtye wendi wa kĩvĩla kĩĩ kya ũmbunge wa Kibwezi West anawetie vaingwa ũtethyo kĩlio kĩĩ kĩkwatĩtwe kuma ũtongoi wa President William Ruto na silikalĩ yake ya Kenya Kwanza. Vaa Mutuse aelesya MCA ũsu ũtũmĩka nĩ ngalĩko ya ũlei kũmũkita. Maũndũ aa nĩ maũndũ ma Elote, nũndũ Elote atũmana ew'a Yesũ nũsyaiwe, atũmana syana syonthe sya kĩũme syĩke ata? Nĩ kenda ekalae no e kyaũ? Na kwoou kwĩ kũũngama na kwĩ kũũngama. Kwĩ kũũngama na kwĩ kwĩka ata? Andũ aa makĩte, kyo mwĩsĩ ĩndĩ mokaa matonyesyo ũmane ta mandasi. Kyo andũ ma kũũngamwe. Yu mwenda nye nĩkwatye wĩ ũsu mũtindaa. Nye nĩngatonya kũthi kĩla vandũ ve mathiko. Aĩ Mwengi ndokaa mathikonĩ. Na mathiko asu mothikana, no inya nĩnenganĩte mbesa ila mbingĩ syo matetheesya. Yu nĩmwenda nĩthiũke Kenya ĩ, kana mwenda tũtinde o vaa mũsyĩ? Yu nĩmũngwatya? Mutuse aitũmĩa ĩvuso yu kũelesya ĩmwe wa mĩlati mĩnene ĩla kĩlio mbunge kĩĩ kya Kibwezi West kĩũtetheka nayo kuma silikalĩnĩ wa President William Ruto. Mũndũ nĩ kuma ngethe na akosa indo syake akathi kũĩma nasyo. Na yu ĩla andũ meũkũna kelele maasya Mwengi ethũkũma na mũsumbĩ. Yu andũ ma Kĩkũmbũlyũ no maumale nũkũnĩa kelele. Tyo mwĩsĩ kana thĩna yitũ yĩ ũkya mwingĩ. Tyo mwĩsĩ thĩna yitũ nĩ ndie ĩtina. Nĩkwenda ũtethyo wa silikalĩ kana ndĩkwenda ũtethyo wa silikalĩ. Na kwĩsovika vuvu, tyo mũkua nĩtangaza syĩndũ sitanew'ĩka. Tũkaasya sitima nũsu wa milioni 57, Kĩkũmbũlyũ North yĩ yoka. Kũna 50 na ward thanthatũ. Ti milioni 300 na kĩndũ. Mwaka ũũ milioni 450 ĩsyũkĩte. Lelũ waneeniwe kuma ĩvinda ya Kyengo wa Ndile, Kasanga Mũlwa, Professor Sumbi, kuma Emali kũthi Ũkĩa, waemie andũ myaka ĩlĩ na nusu, Mwengi nĩngũwĩkĩa lami. Nĩmũngwatya maitho. Title deed sya Kathiaka syaneeneiwe kuma ĩla nthĩ ĩno yoombiwe, na andũ manavika vandũ manambĩĩa kwona kĩtheka ko kĩũtũngwa kembu ĩla nzou syambĩĩa ũthiũka kũu. Mwengi nĩngũminana nakyo mwaka ũũ wĩthela, wĩse ĩthĩa kwĩvika next year, andũ mena title. Nĩtũsongete kana twĩsongete? Mwĩai nĩ mũseo. University, at least yu yĩ mesanĩ ya mũsumbĩ, nĩkũneenewa mesanĩ ya mũsumbĩ. Onethĩa ndĩnambĩĩa, lakini yĩ mesanĩ ya kyaũ? Inyiva milioni 1.2 nĩsyo syaanĩw'e mavia kĩvathũkany'o ma atwai ma bodaboda wodinĩ ĩĩ ya Kĩkũmbũlyũ North, vala Mutuse waũthuthya atwai aa ma bodaboda kũtũmĩa ilovia isu kwaĩlya ũnĩ woo. Mũtongoi TV kuma Kathiaka, Kibwezi West Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.